YouTube! Chat, sind ihr da? Wir schauen jetzt. Momento. Also ich beginne. Wir gehen jetzt hier. Ja. Aha. Grüezi, grr, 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 Wieso gehen meine Knöpfe nicht? Grr, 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 grr. Wieso geht das nicht beides? Scheiße, geht nicht, ist gleich. Grrr, grrr. Geil, oder? Wir schauen jetzt. Grrr, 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 Grüezi miteinander. Geil, dass du da bist. Geil, dass du Und ich da bin bist. Auch Ja. geil. Oh mein Gott, let's go! Gabri, geil, let's go. Und der kaputte Reifen ist auch noch. Gott, verdammt nochmal. Der Rest ist egal. Ich liebe das, ich liebe den Ulen, wenn er das spielt. Ciao. Atayo, Siem Rachove. Weißt du was? Du hast jetzt zwei kaputte Reifen. Das hätte ich schon lange mal gemacht, Mann. Eben, ich bin nicht so schlecht im Zocken, wie alle denken. Ich habe meine Momente, sagen wir so. Das ist halt immer geil, wenn man so etwas sagt und dann direkt. Nascha! Man spreizt nicht einfach seine Beine vor anderen, ja? Das ist richtig. Aber mir zeigt Busen. Für alle, die das Problem immer haben, tun sie mir nachsprechen. Swiss Swiss Twitch Clips. Clips. Swiss Twitch Clips. Swiss Twitch Clips. Ah, erst jetzt. Swiss Twitch Clips. Und nochmal. Swiss Twitch Clips. Sehr gut. Jetzt dreimal Danke. hintereinander. Swiss Twitch Clips. Swiss Twitch Swiss Twitch Clips. Swiss Twitch Clips. Swiss Twitch Clips. Bin ich gut. Oh, ich bin echt gut, Mann. Etwas. Nicht immer, aber immer öfter. Swiss Kiss Lips. Mm. Ja, jetzt erkennt. And then I rolled up here. Ow. Right in the butt cheek. Oh my God. Oh my God. Jo. So, ich grad so gedacht, was ist jetzt dort ihr Arsch explodiert, And then Mann? I rolled up here. Ow. So ein Right in the Arsch butt raus. cheek. Oh my God. Oh my God. Geil, Mann. Ach, ihr seid liebe Leute. Das stimmt. Habe ich lieb gesagt? Wie konnte ich das im Zusammenhang mit euch erwähnen? Was ist mir denn über die Leber gelaufen heute? Das ist die Frage. Hinken Sie nicht! Bleiben Sie stark! Schauen Sie lieber nach! Der hat aber gerne einen Schuss weg, oder? Der sehe ich. Jesse James. Oh mein Gott. Hey, was ist das für ein Uwu-Game? Oh ja. Oh ja. Wieso ist das gross? Oh ja. Oh, jetzt ist der Bounce über dem Bounce. Schmaus. Schmüsele. So wohlige. Das ist geil! Aber nicht ganz in der. Ja, warte! Darf ich nicht angreifen? Der Busen-Bounce! Jetzt habe ich den Parzi-Ball überredet, überschnurrt. Aber nicht ganz in der. Ja, warte! Darf ich nicht angreifen? Oh, jetzt bin ich halt wieder über dem Parzi. Ja, warte! Darf ich nicht Aber fair, angreifen? müssen wir fair bleiben. Das ist dann wohl klar. Ist Feed Pig Simulator. Fucking Geschenk annehmen! Geil, Mann! Was? Was für ein Spiel? Feed Pig Simulator. Feed Pig Simulator. Ja, Chat. Fucking Geschenk annehmen! Geil, Mann! Was gibt's Geiles? Aber apropos, wäre das ein Game für mich? Feed Pig Simulator. Was gibt's Geiles? Als einfach literweise weißes Zeug in einem Mund. Gibt's was Schönes? I don't think so, guys. I don't think so. Literweise was? Literweise weißes Zeug in meinem Mund. Oh, da geht Isch raus. Oh. Ja, jetzt aber ey. Not me cooking. Geh mal kurz das Loch stopfen. Kuckenissi, ja, aber die hat geschossen. Die hat jetzt aber scharf geschossen. Okay. Oh! Ja gut, der rechts ist aber eine rechte Pfeife, oder? Not me cooking! Geh mal kurz das Loch stopfen, nehme euch mit. Ja, sehr cool, da wollte ich immer schon mal dabei sein. No nonsense ever slash beat slash boop. Ich habe überhaupt nicht zugelassen, merke ich jetzt gerade. Ich habe kein bisschen mitbekommen, was die jetzt gerade gesagt hat. Ich muss nochmal. Bro. Geh mal kurz das Loch stopfen, nehme euch mit. Ja, sehr cool, da wollte ich immer schon mal dabei sein. Mumpi, Löcher stopfen will. Nonsense ever slash beat slash boop slash beat. Game! Seriously? You can suck! Er schreit immer so rum. Hebede. Oh! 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 Aber ich bin nicht recht rausgekommen. Wieso drücke ich spule es immer zurück? Hey, sagen Sie, jetzt habe ich doch Enter gedrückt. Oh, Chat. Ich werde den Monat 40, ja, vergebt mir. Ich trainiere mir eine Anime-Stimme an. Dann rede ich nur noch so, Ubu Senpai, Yamate Kudasai. Dann rede ich nur noch so mit euch. Was? Wie lange bleibt ein Airdrop? 20 Minuten. Boah, ich werd sauer. Ich werd echt sauer. 20 Minuten. Was? Wie heißt das? Heißt das Firon? Hat das nicht geschafft? Sümpfe oder Pirone-Sümpfe? Ich speize hier mein ganzes Mikro voll. Pirone-Sümpfe. Pirone-Sümpfe. Du kannst da Tab. Aha. Was schubst du? Was schubst du, Mann, ey? Wir sind Kollegen, nicht Freunde, Mann. Komm, roter Platz! The try is! The try is! The try is! The try! The try! Hilfe! Hilfe, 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 Hilfe! Körperblockaden. Der Troy hat mich probiert abzustechen. Oh, ich hab's gewusst. Gebt mir eine Waffe, ich nehme den Troy. Hat der Troy gefehlt? Gefehlt beim Töten oder was? Wie kann man so ein Glück haben, ey? No way, gibt's das in dem Game? Gibt's das in dem Game? Das ist ja wild. Oh, jetzt, Chat. Kommt's jetzt? Kommt jetzt das? Bananologie. Bananologie. Schämmer, jetzt, Chat. Jetzt kommt ein Schämmer. Freue mich. Und die Banane macht sie falsch rum auf. Die Banane macht man oben beim Zipfel da auf. Doch. Nein. Doch. Nein. So. Ja, aber da ist alles voll an der Hand. Ich verrate ja auch, warum. Die Banane. Ich muss schnell reinreden. Das ist ja meine Theorie, oder? Es ist halt einfacher, zum mit dem Stiel aufmachen. Aber zum sie eben nachher essen, ist es eben andersrum eigentlich gescheiter. Am sehen? Aber ich mache sie auch immer beim Stiel auf, eigentlich. Das ist übrigens KG. Ja, aber da ist alles voll an der Hand. Ich verrate ja auch, warum. Die Banane, die hängt so am Baum, ne? Nein, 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 eben nicht. Nein, tut sie nicht. Am Arsch wächst die so. Ja, die läuft nach unten, Mann. Krumm. Du kennst diese ganzen Fäden an der Banane, richtig? Genau, und wenn du die unten aufmachst, hast du diese Fäden nicht so viel dran. Kann man auch mit. Alter! Ich bin ein Kinderschinken. Die hat jetzt halt noch etwas gelernt. Oh, ich habe gemeint, sie erklärt's. Sie hat's halt gar nicht gewusst. Schau, wie sie so die Erkenntnis, so wie wo checkt sie. Hast du diese Fäden nicht so viel dran? Kann man auch mit. Alter! Ich bin ein Rinderschinken. Lecker. Was ist sie ein Rinderschinken, Mann? Wir lernen immer etwas. Dann sagt man, wir stammen von Affen an. Ja, nein, das stimmt eben eigentlich so gar nicht. Irgendwo hat sich gestylt und dann hat es Affen gegeben und dann und Menschen. Sie sind nicht Affen gewesen und aus den Affen sind Menschen geworden. Aber hey, da haben wir nochmal etwas gelernt. Ich bin ein Rinderschinken. Rinderschinken. Lecker. Ja, das kann ich. Mal los. Wow, wow. Alter, wenn die ganze Musik umgekehrt. So gut! Ah, mal raus. Das muss ich auch wieder mal gamen, Mann. Der hebt einfach! So gut! Let's go! Let's go! Ja! Die mit dem kleinen Dolch finde ich auch recht nervig, vor allem wenn du noch nicht so stark bist. Und dann weichen sie immer so aus und dann verwutschst du es nicht und dann tun sie dich so stechen. So. Schau, in der Freude hat er so erzählt. Der Bam Simulator. Das habe ich glaube ich auch schon. Ich weiß nicht, findet ihr das auch geil? Ich finde das Lied übel cool. Ich glaube, der Bam Simulator, das hat am allerersten Hero Fest, wo ich war, wo ich auch gestreamt habe dort, tatsächlich. Shoutout als Geekstübli, ja. Dort hat Moni auch gestreamt, einen Tag später, und dann hat sie, glaube ich, das Spiel gespielt. Und dann hat sie eben mal müssen aufs WC und dann habe ich kurz übernommen und dann habe ich kurz das Spiel gespielt. Das Bam Simulator. Darum kenne ich das. Weg. Das hier nehmen. Rein. Nachladen. Umdrehen, weil ich glaube... Ich muss unbedingt mal VR spielen, Mann. Hey, beschützt deinen Hund, Mann! Knall ihn ab! Hey, VR ist geil, oder? Oh Gott. And what was that? Hä? Oh. Eben Chat. And what was that? Okay, mal schnell drüber reden. Wie würdet ihr es finden, wenn ich jetzt so will gamen? Wenn ich jetzt so will gamen und meine Cam wäre es etwa so. So gamen. Wäre das gut? Fändet ihr das geil? Wäre das gut? Müsst ihr wieder ein bisschen wegnehmen von der Seite noch. Ein bisschen grösser noch. Ein bisschen grösser wäre besser. Über die Pause. Nein, denke ich, würde dann auch ein bisschen Pause, ein bisschen Ausschnitt machen. Stellt euch vor, der Bounce würde gamen und nicht stundenlang schnurren. Das wäre ja ganz was Neues. Wenn du grosse Busen hast, dann ja. Ah ja, grosse Busen. Unbedingt. Mach doch ganz gross, dass man das Game nicht sieht. Das Game müssen wir einfach so gross sehen, wie jetzt Cam und umgekehrt, oder? Ich bin da wegen dir, nicht wegen der Games. Und wenn du so einen schönen Ausschnitt hättest, könntest du ganz gross machen. Okay, okay. Schauen wir aber nochmal schnell den Clip, weil ich habe überhaupt nicht mitbekommen, um was es geht. Oh, dort oben ist wieder Cammy weg. Oh Gott. And what was that? Hä? Hä? Banane, schau wieder. Die wirklich. Die haben ein bisschen zu viel Spass auch immer. Das ist gut. Aua, hast du mich gerade in die Nase gebissen? Ja, Was bist du für eine? Peitsche her. Gib mir die Figur. Gib mir die Peitsche. Gib mir die Figur. Jetzt stopp, halt, stopp. Das ist im Film auch so passiert, Chat. Ich muss nochmal den Film nachspielen. Also ich habe unten noch einen hängen. Mit dem weiß ich auch nicht, was ich machen soll. Mist. Mist. Also, ja. Jetzt, wo ich, ja. Soll ich? Ich meine, du weißt schon. Ach, scheiß drauf. Für die Liebe. Oh mein Gott, Alter. Das? Hey, was ist das für ein Spiel? Okay, jetzt liegen die einfach so. No, ist gerade abgeschaltet. Ein Ding ohne Ding? Ein Ding ohne Ding, ja? Eier. Eier, wir brauchen Eier. Ich brauch Eier. Gib mir meine Eier. Hey, das ist so geil, das Spiel. Er ist gestorben, weil er runtergeht. Zu fünft. Zu sechst. Zu fünft. Ja. Ich habe noch meinen Dämonen mitgezählt, sorry. Oh, der Name, Chetty. Hallo Chetty. Schau, ich laufe sogar ohne schauen. Oh, falsch. Yeah, I was just thinking. You think the Smurfs? That's how the Smurfs talk to the. Ja, hat's noch Stash. Shake that blue thing. Ist das ein echter Schnauz? Hä? I am Das ist ja- ashamed of myself for that one. Das ist ja absolut crazy. Ah, so geht's. Das ist just nur Strups spielen. Nee, geht trotzdem nicht. Geht doch nicht. Die unmöglichste Ampel wurde jetzt erstellt. Da ist die Ampel, 5 Meter davor machen sie eine neue Ampel. Wieso? Einfach so. Danke, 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 danke von Herzen. Für mich macht es einen riesen, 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 dicken, tollen, großen, dick und groß. Worüber haben wir geredet? Dick und groß, ja. Ich brauche so ein Ding, Yeah. das man reinstecken kann. Mumpi? Die ist die immer, einfach immer Löcher und reinstecken und Ich brauche Schwänze, so ein oder? Ding, das man reinstecken kann. Oh Gott, oh Gott! Ih, was ist Mumpi das? Schluff, ja. Nascha zockt. Das habe ich schon gesehen. Mich Die hat beeilen und genubet. drunter durchsliden. Die Augenbrauen wirklich crazy, Vielen Dank oder? fürs Zuschauen. Oh nein, das stimmt nicht so. Drunter Stimmt jetzt nicht. Jetzt schaut euch mal die Augenbrauen an, Chat. Nein, wieso fett? Hast du jetzt die Hand vorne dran? Das ist ja vor allem gerade sehr ein guter Ausschnitt. Schau mal, da kommst du Angst über. Nascha. That's crazy. Holy. Das. Ich wollte mich beeilen und drunter durchsliden. Fertig. Vielen Dank fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. Wenn das jetzt jemand klickt, das lösche ich. Ade. Ade. Tschüssli. Was? Ich habe es halt nicht gelöscht. Der JT war halt schnell gewesen. Ist halt blöd. Aber, also bei dem da, ja. Ich meine, da habe ich natürlich jemanden nachgegeben, ja. Das weiss man jetzt nicht. Das weiss man jetzt da nicht. Aber ich habe natürlich jemanden nachgegeben. Ist halt hinten raus. That backfired, würde Suter jetzt sagen. Ami! Also, gut. Was schreiben wir jetzt? Ami Siech. Was schreiben wir, Chat? Es ist gut, es ist halt, es ist schon lässig gewesen, oder? Es ist lässig gewesen. Ich habe ein bisschen viel reingeredet. Aber das ist ja nichts Neues. Die Hälfte habe ich schon wieder vergessen, was passiert ist. Aber wir können zum Schluss kommen, es war geil, oder? Du bist eine Bereicherung. Ich will mehr Chater. Du bist gross. Das haben wir gut gemacht. So schreibt man einen Kommentar, Chat. So. Ja. Stream of Consciousness. Gut, kommentiert. Haben wir erledigt. Geil. Ich schreibe wenigstens ein bisschen etwas. Ah, immer so halbe, so Einzieler. Liken nicht vergessen, Chat. Please like, share and subscribe. Geht da rein, lasst Küsse da.